atsika hitafatafa hely tsy ataotsika be hitantara conseil nazoko tamin'ny docteur za sao de masoa ny hafa. Nandeha docteur tamin'ny le 30 zany sy rendez-vous tamin'ny docteur anaka. Za baka vacances igny zegny za nangala poids be, tegna nangala poids be za baka vacances. Elarô vacances zegny anao traminao donc la vie quoi zay raha mandalo haninao routine-nao jiaby miova vacances ke 86 kilos za baka vacances 86 kilos 5 kilos fa marine ambony tragno volako c'est pas normal, si normal volako poids-nakazy efa tsary nisy poids naventy be karaha ty tamin'ny fiainako. De loso zany agnatony docteur au lieu que de andeha angala raha mampahia aminsisante zao agnatony docteur anambara aminanjy tsy normal be volako le fa vintesagna anakay hitako bizarre satria kibonaka fa mera maventy kibonaka maventy karaha misy tsiko tsy haiko karaha misy tsy haiko fekiny fa izy maventy. Docteur anao ndraiky tsisy problème anao tsy miasa loha en plus loko za tsy mandry za tsy be torimaso za mandry donc 3-4 heures de temps fo za mandry za tamin'ny docteur ke agnatiny za tsy mandry baka volako taminany za ihina forever tamin'ny docteur za mihina volako zay hitako hoteko tafitokiky amin'ny docteur raka tafitokiky izy izy vu que izy olo managna dossier médical naka izy nagnambara aminaka normal be izy anao koa nangala poids izy déjà izy kibo nandesinao farany zanakanao izy anao nisy diabète gestationnel. Diabète gestationnel ho an'ilay tsy mahay izy zegny diabète avy aminao au moment anao amin'ny kibo. Kotagnako tena zony goema ty. Au moment zegny anao mitondra kibo mitondra voka igny diabète io avy aminao. Fanao koa zegny teraka diabète io miala raha normalement fa arakaraka taogno koa fa bebe koa taognonao igny amin'ny 40 ans 45 magnagny anao miteraka fo mety ho tavela koa izy le diabète raha karaha zegny le fandehany. Que vu que izy anao nisy diabète gestationnel anao niteraka zanakanao farany igny izy fort possible be izy mamory siramamy izy egninao mamory siramamy be izy egninao de izy siramamy avorony egninao izy ndro mampigonfle anao io mampaventy anao io. Hateo volako raha hoaniko ane volako des fois fruit raha karaha ty fa za volako mala mangala poids fo zegny mihitsy izy taminaka satria le anao mihina mihitsy izy sucre agnatiny egninao izy ndro mankabe egninao zegny nambarany docteur anaka za ke idiovigny io izy siramamy io aboaka amezany aody za pour 90 jours. Imagine tam les 30 zao tam docteur les 30 10h45 rendez-vous naka tam les 30 juillet 86 kilos zany ipizeny zany any marandregny aloha nandeha sport zany pezi 78 kilos 78 kilos za marandregny io atria aody io zegny izy haninao isaka anao baka mihinagna anao mina izy aody na maison docteur izy haninao igny miaraka aody igny avy agnatin'ny kibonao anao fa dirissena edy mandeha la selle mandeha mangery atsika io koa tsy miboaka raha jiaby na haninao igny anao tsy tafipetraka io fo zegny asany aody satria tsy maintsy nettoyegny izy egninao jiaby nettoyegny surtout siramamy jiaby izy aboaka. Bonjour zandrinakatiako tsy maintsy évacuer izy docteur. Imagine fa tam les 30 za 86 kilos za zio mikoragna aminareo marandray io za 78 kilos aody io amizay namezany docteur anaka za pour 90 jours. Imaginons ouais d'ici 90 jours za donc mba hagny agny 55 kilos adasy baka za itsangana io. Pardon loulou tanaro kibo tito fa nagnano karaha igny raviravy izy io kibo nakazy io tito karaha igny olo za nandeha grande surface tam vacances naka tagny volagniny caissière c'est une fille ou un garçon izy za tafitokiky ndre za tsy mahay za mavestra za za tellement ze kibo naka naventy kibo karaha ty
ke raha tiako aviagna amizegny zaho za tsy mivolagna hoe tsy tsara mangalangala ody mampahia partout karaha ty zany to salafa tsara ihany anao miconsulte docteur anao magnontany docteur anao ino marigny raha misy amin'ny aignanao fa ko karaha ataony kanakazy zao ko nangalangala raha fatantagny peut-être na est possible na nampaventy zafo le raha ko zegny za nangala raha fa fatantagny fa naleoko zegny direct agnatony docteur anakazy je comprends pas non taminana vitesagna anaka trop hatria 86 kg zegny poids anakazy fa mavesatra fa iteraka fa miambigny andra donc za ko naventy tsara be 86 kg zegny hatria zanako maro be 4 kg 600 4 kg 800 à la naissance tratrako tsara poids zegny za ko mavesatra fa za ko tsy mavesatra za tsy aviagny yo 70 kg ndraikindraiky manonga 73 agny ndraiky fa toko fa nandeha 86 kg za tsy kitomagny ke ko misy moment no hitanao vatagnanao tsy aminany kibonao ni voa atongna tsendriky docteur hagnamezany anao ahody mety mampievacuer agnatiny agninao ke zegny ahodina azoko tam docteur riavako aby tam le 30 zambala 86 kg atsikaniany le 3 zafa 78 kg de izy la marche ataoko marandregny tsy ankoatra zay tsisy magnano la marche za marandregny tsisy ankoatran'zay tsisy raha karaha zay za tsy milomoy za hitanao za magnano la marche boko tsy tous les jours ndraikindraiky za tsy mandeha misy 2-3 za tsy mandeha fa les médicaments na men docteur zegny misy coupe fin agnatiny anao zegny tsy maregny mosary lalandava anao tsy maregny mosary za zo ndray une fois vous amina za mina midi na za mina marandregny za fa tsy maregny mosary eky satria le raha ampidirinao agnatiny vavanao anao hagny amkabone apetraka zay raha ampidirinao vavanao anao hagny zegny ataony aody io zo comprimé zo na maison docteur za izy agnaranzo tsy ameko anareo fa tsika gasy zay daladala raha tsy tokony mety aminao ataonao comprimé karaha io ty 90 comprimé izy na maison za idiovigny io izy siramamy jiaby agnatiny agninao fa i siramamy io izy mampigonfle anao ty anao tsy maventy io sanao mivoa ke amieko io nareo sa tous les 5 jours 6 jours amieko anareo io poanakay de 8 atsika io zo fur et à mesure fa tsara ihany magnatony docteur surtout karaha ataonao izy koa anao managna problème de santé alohany anao zegny angala tizany aty angala tizany ary atogna antsendriky aloha docteur traitant anao magnatogna docteur azava aminany fa hoe za nanjary naventy za tsy micomprendre ino raha mahazo mampaventy zaho nefa hanigny foaniko karaha mitofo d'habitude ino ny hantony mampigonfle za alivaza fordonnance za lany mate za tsy tia monolo non sérieusement io merka teligninao 12 mois dignako ninagna zo bonheur 4h du matin fo za no moaly nandry hatria fa ataoko zao zegny 6h ariva zo fahaniko za fa mihina 6h amin'igny zamba mandrapavia 11h haligny zegny za fa voly mandeha toilette aranao tsy ambela izy amizay kibonao igny sireny anao mahay raiky ahegny kibo forcé igny io kibonao mila miegny forcé fô anao karaha ataony asainareo périnée izy koa boko baka miteraka andafy aty zegny ampanaoviny périnée zegny anao zegny ampianarindreo zegny misera tany baka niboany zanakanao igny sirenao tompony ka izy koa anao misery périnée nao igny automatique anao tafagnegny kibo anao zay karaha igny ataony vatagnanao anao mamody périnée nao automatique zegny le tany niboany tsaiky igny mifody automatique azony aody kibonao jiaby amizay tsoritiny zegny asany aody iahodiny men docteur io za ateo tsy maintsy adoso siramamy agnatiny agninao fa anao navy nisy diabète gestationnel fur et à mesure izy taonao manonga ho izy tsy maintsy miattaque anao doucement zo fa arakaraka hormonenao io izy aveny hoe le diabète mipetraka na le diabète mandeha baka amiraha karaha io ke raha tiako aviagna ho zaho izy koa antena tsy mise sentir bien amin'ny avintesagna navy amin'ny tena na likiliky navy amin'ny tena magnatogna docteur drako fa za baka nahazo bonne chose amin'ny docteur anakay médecin traitant naka tegna za teo fa lany fagnahy miza kibonaka za tafandiniky hino raha agnatiny kibo ty holo sanino za tompiny lany kile nefa ndraiky fotoagnanaka mandeha ara-dalagna tsara tapaka tsara nisy problème tsara tara hino ty fa za ndraiky boka mahay mitondra kibo ndraiky mandeha zofo koa za kiboko io fo za mandeha zofo nesika 6 mois 7 mois teo ny tany nampihasalonaka jiaby tsy akivakivaky ke magnatogna docteur ribojira
surtout ka baron kibo atsika miteraka magnino ty atogna dokotera tsy voaterika andeha tapagna baka jabora non misy aody maro ara sambolo amin'ny kategorinany sambolo amin'ny raha nandalovany ro dokotera afaka magnamenao aody mifandanja amin'ny egninao ke aza trotraka niegny aza vonegny niegny fa 86 kilos za tamle 30 zany any fa 78 kilos c'est la bonne nouvelle zegny edy rijirany za amizay magnano la marche moi mandeha za tous les matins ça me soulage isaketo hitoizatsika izy satria sy tina mezany pour 90 jours satria 90 comprimés agnatiny 90 comprimés agnatiny boîte raiky nampiarahany taminany ao ody mampandry fez nagnambara aminaka en cas de besoin ko fa hitanao torimasonao tegna fa tsiavo izy anao mangala aminazy ty fa izy zegny nataony à base des plantes les aody mampandry à base des plantes donc zegny tsy de misy raha loatra agnatiny ao tokony hoe isy effet secondaire amarefaka mare kay ko fa 6 heures arriva fa samby ateloko roe za boko fa yo fo za torimaso aminaka fa mankaraty fa za fo zegny 3 jours fo za nina izy atra hitako jusqu'à zo za mbo matory za mo kora torimaso naka za matory lava fo donc izy fanajaniko zonaniko 3 jours fo za fa tsy nina izy izy nomaly fa tsy nahaniko zany any tsy matoky za ina izy za fa tsy nina izy le ody mampandry za fa tsy nina le ody mampandry atra vu que za amy docteur tsy mandry 1 heure 2 heures de temps fo andriako tsy logique ça tsy normal izy anao tsisy problème tsisy anao tsy miasa loha tsisy ke ino tsy mampandry anao tsy haiko za ke nameny ahody magnadio kibo satria idovitsika kibonao za boka siramamy jiaby izy surtout amy le foie izy miencaisser siramamy maro izy namezany le ahody ke 86 kilos za taminy le 30 juillet on est les 3 za nipezi marandregny za fa 78 kilos wow fo zegny vatagna tadiavako ty amin'ny anniversaire ty allez ko mahasoanao arehanao ko tsy mahasoanao ke ataovany mety fa za netretra izy ko zagny za nandeha nangala tizany ta gauche à droite fo nigagiako si c'est vraiment baka misiramamy be agnatiny egninakay nety niteraka raha hafa nety niboaka na 23 4 fois plus encore za docteur naka tu vas être 100 kilos d'ici 2 mois si tu continues comme ça za ok on va continuer de amezako nareo fo zegny le nouvelle hoe zao poanaka amy zao fotoana zao jusqu'à laniko le ody pour 90 jours zany commence tamle 30 zegny edy riava malala mienao finaritry de à plus ke za toa doko tsy magnanognano vidéo loatra fa za mbala matory lava anomoaly taly zanako antsasika taly vita za ntoko amy latable reto maman qu'est-ce que t'as ro za mandry fa tsy vita taly hilany taly vita hilany taly tsy tana sara zanako feky satroko hamare ko manoy zay za mala eto boko hanoy toy elo ako fa mandry zany allez bon week-end tout le monde.